ilmooti yakkaan firuun hin galfadhaa yoo naaf hin asruun ilmoo san galfachuu baanne waanuma ilmoo san dallee ilmoo san diiga keenya taatee humti. Sajaalatanii jibbanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalamaa qaleellee fiidiyoo isin marre akkuma isin gartan egaa kunoo obboleessi kannaa hadii egaa kan jiyyoo dhaaf jechirratti qabnee asfinne qabaree nasuun kan egaa jiyyoo ilmoo irraa badee gaayii gara ilmooti waa ta'uun danda'u asawoo san irratti gabbaleessa kannaati jeenni qabee fidee ani maaliif akkana jee kannaa keessatti dubbaddu akkanaa jennaan silleen feenu sillee maarreedhaa jeenallee aadiidha nalleen fedhinaadha ilmuma namaagaa ilmoon tun ilmoo daa'imaa akkuma ilmoo teetiirra dhaabii hadiir kannaa keessan kana ilmoo deebisii jeeni lollaan ati faa fooluma kiyya duraa deemu giseen duggaan dubbaddeeno almaan lolaa almaan irraa lafarraa fuudhaa inni dura almaa'u walleenne dha'uudhaa keessi yaadina fakkaatti gaa'ee akkasitti wallaahi onnee tana keessa onnee kanarra dha'uu danda'u qubaa'uun qabu aashaan gaa'ee ciifuutee nagalchitee alhamdulillah rabbil aalamiin wallaahi gaa waan itti guyyaa san itti bulee sin qabu waan itti oole waalee sin qabu har'a hojiiwwan hin gaafatatummaa kiyyaa'u ni rifatanii maal taatee jaanii gasiin jee wallaahi ol bee akkasitti wallaahi alhamdulillah rabbi wajjin wayyaa'e mees du'aas godhaadhaa maanta xiqquma lukkoo malee haa malee dhaqeetiin jira. Akkasuma dastolleen deengatta akkasitti qadiir dhiitee lafa buusee hijaa duraan garaa keessaa qabuun dhiite malee waan gisee san keessa mul'ataatii miti bishaan taa'u bishaan deemu kaasa jaanii waan ijaa isii qabuuf jecha intala tun dasii isaaf dumaashee turte jaartee obboleessa isaatti turte mikinaan irratti illee ilmoon xiyya fuudhamte illee sokkaa isiin mana kiyya dhufte irratti nasroobaan obboleessa ta'eef namni firma bira sokka malee waan batte sokku waashaa irratti sokku biyya namaa jirra sokkuma isiin obboleessa isii bira sokkateetu miyyoo xiyyallee waliin dhahee miyyoon xiyyalleen hatamte akkasumatti gaa akkuma fiidiyoon darku jirtanitti nutillee mashaakilli miyyoo xiyyaa dasturraan dhufee ilmoon xiyyalleen hatamte sababaa ilmootiin illee bakka meeqa dhaabbannee manatti illee galutti hin jiru nasrulleen halkanii guyyaa dhaabbatu jira anilleen akkasumatti hin jira waa guyyaa tokko osoo ilmoon harkatti mana kana keessa taa'utti hin jirru gammachuu yaa'uma jirra namni ilmoo irraa badde waan jeetiin isinii himullee hin qabu arra dastuun tasiin waan biraatiif takka kaa Khadiir dura baatee dubbatte Khadiir kana nasruun qabee mana keenya fidee mana kiyya jira anarra bishaanii fi midhaan illee itti kanneetiin nyaachisee hin tuqinaa hin tuminaa arra isa kana miidhan ilmootiyyaa miidhamaa jee tamam dubbatu jira ilaanuu nuti raamata qabnaa garaan keenya waa goggogna dila san hin qabu innillee obboleessa kiyyaa rabbumaan nakkaasee ilmootiyya san quba qaba jechuun qabee fide malee walumaan nama kaasaa waliin nu kaase malee nuti lammii takkaa nuti obboleeyyanii akkasitti gaa kun akkuma agartan sanii fiidiyoo dasiidhaa dhiitee dachiin maxxansee mijiyyoo mataan hundi hiitee dhukkubsattee saa takka waan gaa waan saa takka goonoo isiin jechuu akka gaggabdannaa bayyanachuu dittee agartanii jirtanii fuudhee ol naqee bishaan itti naqee irra taa'ee sa'a meeqanaa bayyanattee duutuu taafuura hin qabneef fuudhee haakima geessee muqaddiyaa hundatti dhaabee alhamdulillah egaa kun amma naaf wayyoote halee xiqqoo wayyaadha arallee xiqqoorra wayyaadha fayyaan dhawaata jaanii akka dhibdeen jajjartutti fayyaan hin jarjartu alhamdulillah kun naa wayyoote ol jettee mataan isii kanaabee alhamdulillah rabbil aalamiin innillee waa tolchan goone intala dhalaatii dhalaan laaftu dhuwaate dhiifa arra waan feenallee hundi isa goone anaadha ilmooti ani sababaan Khadiir dura dhaabbadhee akkasuma mashaaqitti dubbadhuuf haadha ilmoo galte ilmoo sana ilmootiyyaa anaadha siitiin yaaneen tiyya sababaan yaan tiyya dhabeetiin akkasitti isiin sababa malee tiyyitii yoo kanaan jettan taate isiin sababni isiin akkasii loltuuf manarraa baatee alatti waraabessaa wajjin hafne biyya namaa kana keessa waraabessi miila lamaa malee waraabessi akka biiteenyaan jiru biitiin humni hammaatti dhala nala buluun taatu saniifuu akka manarraa jaarsa siitirraa sokkatetti alatti akkasiin haftoo fedha malee Khadiir waan biraat akkan fedhu mana keenya dhufuu kanaatu isa rakkisee isilleen akkamitti an sokkee dhufe obboleessa kiyya biraan dhufe ilmoo obboleessa kiyya akkamitti haatanii wal ta'aniiti isaan kun obboleeyyanii jechuurraa akkasitti tirkimbettee loltii isiniif dhaamutti dhugaadhaa namni nama bira dhufe obboleessa siitillee yoo ta'eef dhaamutti sababa kiyya wanni kun hundi dhufe sababa kiyya miciyyoon san dhabamtee sababa kiyya Aayishaan irra ilmoo san dhabdee akka boochii jetteef dhaamutti ana jijjibeessu jira ilmoon tiyya ni deebiti akkana godhan kana isaanillee rabbi ilmoo isaanii keessaa ni deebisa antana godhan tana waan hin je'ee himullee hin qabu dhukkubni kiyya dhukkuba jabaadha dhukkuba haadha ilmoo dhabde ja'a
rabbiin irraa furani namaan irraa furate baay'ee takka guutuu kan na boochise naansu irraa naanaaniin furdamuu waan ilmooti yakkaan taatus akka malee taatus moo furdaa laakiin immoo miskiintatti da'iifa ifeefuu nyaatteetu mana kiyya kana keessa qoonqoosan yoon culluutti kana nyaattee garaan hin gaattu yaada kanaatiin ilmoo dhabamte tanaan ifeefuu weerartee jirti waa meeqarra geessee jirti tan akkasitti godhee dhiitichitti galakkisee humna dhiiraan qabdu simtuun dhalaadhaa dachiin maxxansee kadiirisi akkasiinuu waa takkaatti namaan agasii akkas godhanii ilmooti akkasii fuudhanii mana kana keessatti hanga nasruulleen garaan gubatee ni nachiisallee ittillee wanta jiru irraa dhookee nasruumee dhaabbuun dheeni miti jiru inni kun kadiir kana rabbiin yoo kadiir sammuu isaa jabduudha. Wallahi billahi kannumaa wooma kannaan natti ergina fakkaate malee gurbaan barbaadala kannaa beeti odonaa donaa hundeen durattuu akkatti naan lolu gisee nan dubbadde ba'aarraanni intalumata na fuula kiyyi dura ofa intalaa meena dhiiraa dubbanisa kiyyi intalnaan jinilleen je intalumata na fuula kiyyi dura ofa intalti maal fuula kiyyi dura intisumata na harkaan dandeenye fuula kiyyi dura ofa innaa je amma dura guyyaa qabamee fidu guyyaa shaafiin faan dubbansanis aboo jiyyoon dumaashii ta'eetiin jiyyootti lolini wala jaan arra dhugaadha ani obboleetii tiyya bineensi akkana nyaannee fi isin dhufe sababa kiyyaa wanni sun guutuun taate odoo nama yaadu taate intala tanaan jechuun qabu na beeka na wajji nyaanne harka tokko nyaanne harka kiyya nyaatee jira silaa waa harkana laataa hoseenaan kadiir ni beeta deebi ammaa asas deebite hani akkasitti wanna shee maal jee isaa fayyisu dawaa keessa irraa nyaattee sirna nyaattee fayyita akkuma fedhallee yoo ta'e kadiirarra gochinni godhe kun gocha bareedaa miti obboleettii sochiirratee jira. Silaaraan tana bakka akkasitti sidhiitu san nasruu dhiituudha qaba. Dhiirarraa namni golboobaa malee hijaan qabduu fi inni wanni akkata ormaan alumatti mi'a jijjiigwaanii wanti dubbannu san ani numaan jira nasruma jira namni natti xiyyeeffatan ani yoo ajjeesanii lubbuu dhiiga kiyyi dhuguu barbaadan gaaman nasruu kana dhiiga kiyyi dhuganii na fuudhuu barbaadan waan beeku malee ani akka isaan na godhuu jedhan booddee tiyya wallaan billaanii. Ani akka mataa kiyya testu obboleettiin jaarsa kiyya obboleettii tiyya har'allee borullee fi dhaammate. Jiraattu wajji jiraanna tanaa ol ganaa wajjin jiraanna waa'ee kannaatiif waa'ee kadiir turallee fiddeetillee yaaddeetillee weer jedheetillee hojii keessaa isin dabrinii taniin siidaamu takkanaati kadiir immoo dhugatti gochaa mara dalagee tasaa ittuma dhiifna animmoo akka inni na godhallee waa isa godhutti hin jiru ara silaa akka kijaazoo ta'uu baadde ana rakkarra qabu baadde kadiirarra fagoo du'ee beekadhu dhiiganatti hin galchinaa jeetiin qabee taa'uun jira. Inillee nif beekee inna onnee isaatiillee jabduudha namni ilaanuu qalbiin namaa tura osoo laaftuu taate. Leencaa darbatee namni wallaa. Baani fi hin dandamne jaani ifiin ifdhaan tana isaanii tana booda laakiin kannaas akka tilmooti jarraa fardanaaf beeka kadiirillee naa taa'u akka antisa kana kadiiruma keessaanii kannarraa ilmoo fudhachuu ta'a tanaafuu immoo ati bakka inni dhaabbatullee dhaabbate namallee gorsaan siima mana kana keessa jira fuula isaa durallee dhaabbatanii. Gurbaan ijaarsii qaba hijaama dura bultii isaanii keessa qabdu arra ilmoodha qabda akka fedhallee goote arra jaartiin ilmoo namaa qabdu haadha kaalite irraan tana haatiin ilmoo teenya maala sii gooti mana nu jirti jeessa daalachuun deengatta dhaltee fi qabeenya dila san dhabdee ilmoollee dhabdee fi bunnoollee sifirin jirtu katti sabbartu qabeenya isaa illee dhabdee innillee haala kana dalagu jira haa tolche akkaataan itti gartee akkam fakkaatan akka feeruu dhabe akkam fayyadamee dalaga jaanii. Onneen isaa jabdu dila akkasii nasruun tumu guyyaa takka jecha bareedaa naan jee Aishaa ta'e ilmoon ta'e bakka jirtu ni beeka anaas si wajjin baasa kana nallee jee waan na wajji haasa'an qabu jechuudha. Ani ilmaan kiyya kan yoo beelawaan wajjin hin beelisa yoo nasruu ruiseetiin saanatti nyaata naqee hatta reefuun tollee na harku jirta jiraata nasruu ruiseetiin huccuu jala qabadee qofaa hirriibaa keessa nasruu duratti qaqqabee kan inni nagara dho'isee geessee akkatti mana jalaan ulaa banee ol kan nuuf jira jechuudha. Sani ajjeeftanii namni itti loorisa jiru nasru abbaa ilmoo san dhabe dhiiga isaa dhabe ilmoo isaa dhabe isa jeesuufillee mirga qaba mootummallee isan gaafatu nama ilmoo daa'ima amata 8 dabamsiise isaan kun kaayina jechuudha. Obboleettii bara odoo hiikaa fa'aa jiraate odoo hidhaa jiraachuu baate kadiirarra hiikaa jiraate haashaanii beektaa dhiiguma kiyya dhuguu barbaada mee ona ijinan wanna ilkeera ciniinnattee harkaa wanna fiiguu wanta Lecha wanna fi gumee maaltu jira balesa kiyya maaltu godhee nafi deebi waan tan hunda mushkilaan uumen taan mushkilaa fi uumen ani gaalmi namaa tokko gaayoo ni gaa namarraa dhalate dhugaa hiran duqaalee telefoon waliin biqilaa ilma namarraa dhalate ani namarraa hin dhufe jeetiin gaa haysa isin maqee mire ani isin maquu jiruun kalata taate mee ati gaayoo isatti kalata oromoo guddoo goe kalata taatire laa uummanni yaada namni sammuu yaadu san karaa biraatti yaadanii isaa isaan lachuutu
سلالة يا أخي جيبي والكيسة غاديتي والكيسة غاديت ديمت والله وبالله والكيسة غاديت ديمت وصلت كباتني مالان جاني كباتني تلتون وبليس سابر لك وبليتي سابر وبليس سابر لك ولا في الدستور همين تقوم قول نصر بره مركان كب تول تشبوت ودوني سان جرا جرا ديرو فورا أو كندن دا مركان كب مالي نانجي أرمات جريت ما ريد جاني أني سنيف جاني جارتين تجمع جرتي وبليس في برد دور جري نمد فاين دفع الرأس إيمت سلا قولن تانكم بيجتة تليته قولن تانكم نجيرمو بيجتة تجيرني مالي بيجتة تجيرني مالي نتصفو سنجيرني عادات اللي نجيرني الرأس لا يتوبيا جرانيس يو أكون نحن سروريس تكا باقي برسوكتا تكا يوبان كجيرانو برسكا قد برسوكتا قل صفو تون عادان تجيا غيسا يمن بافنيمتي يمن كيسا بافنيمتي عادان ترجرتو عادان ربان كان يتسداني لكن انت تقرا في بلاد نما ديسته الرام من يقعد في رسالة خبجارة خبجاران في صدّا ساتي خبجاران أبليس دستورا أبليس مخناتي خبجاران سلابي غنيبة سلابي غني سلاو دوبي غني الموضة نافورة مالي نانجي عندك على بالنسر ديرا مره نسر بجرا نسر كم تقدر سيد نقل نانجي نسر كان ينقل نانجي جراني مره وين نسر راد بتاعته نراد بتاعته سيد ناتو نار رود كمير كي نسر كان ينهج من كيسن جرات تو يوم تاني شيء ناس تجيني مارنات بجرا من نسر لما سال انت سيد نقل بتيجي جبي فردو بتيجي ونقول دجي هم تكمل هرا كيستي ندبل جرا عشان وقبضه دوبا أركاني إنسان أمم يوانيتون إنساني تولجمو إنساني بدي دسلا لكني لا يكون تولجا بيرو إلمون إنسان إلمون فلاني زايب بليزا كرت أجانكو قربانكو بليد يكاول كيسار كأبانا إنسان وبانا سرو غافته جتة نسرو غافته ونجرتيرا يتشو بريدا توكو إلمون ديبس جلا ملي لا سلامة بيجتة نتاتي روميا كيسة تاتي هوري ورا صدات الرابديو هو يوركان كبري ديبسانيف تيم بيخادي كتو تمام هوري ورا صدات الرابدين ورا صدات نما في الرابد نمني جارتين رهيم جارس في جارتي تي رهيم في تنبيها قبل الدبسني مش راي الموتيه تعال تيسي تبتو خنانا توري سيتي سلار خرات وركه متي جوت كده خرات وركه قبل نادي بستين بيها بك قبل تنكو صدا وان تاني لكن انسان صفول لي تجيلتني عادل لي تجيلتني بلد انا ما كيساي اللي بهاني سمون لساني فادي ومتك بعده من جيسان انسان ومتك وان كيسه جيران قبل مالي هرومنا ساني مالي اكو متفكاته اوفو مالي ديچا دي خنا هولن هي جمدني بري دور اكني ما بتمتي يوم انا ما يروم ما مت امشي والله ني الحمد لله تكوا دور فاجي تفاجئت على كل تنا خنا بي متى دار خنا بي خنا مالي ما فايا يا اخي بابا ما فاجئت عمو اساني فكت نفتو سلبني اسان كفو سلبنا حاجتن اساني تنفتو ولا اسيت اللي جت اللي تولجت فكاتي مو إذا قلوا سلبنا كاية تجران وقارب بخالك أدو بتشوف تمام أنا الموت يكان في رونين قال فتايون أبي نصرون الموسن قال فتشوف عني وأنا ما الموسن دلله الموسن ديك خنية تاتي يومتي سجارة دني جيب أكاد دفن كانت نصر لين بيتي قارن تنبه منتين ديبني بربادة جتشو بربادة خنادا بربادة خناتي في أكوان منا خديسان اللي هفور دورا خطيتي إن شاء الله ربي ملكنا تعدي بسوق مكي الموتيات ولن هاتي بسوق الموتيات اللي ربي نصرون أفعل عبدو إن شاء الله نرفت الموتيا نأركوف تا نانو قديدة في ده هندبو نصرون جاتورا شبور الديمو تنجرو وان تسان تيني فلو تنجرو نمني أكملس ديمو تنجرو إن شاء الله ربي بسادر الله مسلم نصرو غيني خنا وسادر الله كيسي ربي عبدو أني تنين كرد والله فجأة أبغى يدرن يجي رب ما ملكيس متيجي مثلا مالف نمشي يوم خنان ودو تجراتي خنان سنونا قبي والله وبالله تزز ربي متيجي مثلا ملكيس ربي عبد مالف نبيت إن شاء الله قام فجأة كل لا يكنا ما كان درانيته أنا والله وبالله المولى دسي وزون بكان قدير كخنا خنا كده كده كنا كنت ديفون ساسن تفون ولا لي أمو hanga garan nugubata kana fonsa kana kutar edu maji cimini lalu ta kana rabbi wal wasirata if durat tiyat na ple shonkorta tina katla irra murabbi kanalla diga sa sandan damaju tamam nasru rabbi nagana ta'budu nasru namni haka hijrat lol nama mitija namni haka hijrat lol rabbi len shahidi gaja wonni nasru rollo juro il musa budeda sati لبوسا يرد برسيل لا نما قلت المرة اللي ما عافو نجي الأرو دو إنسان تاتي الموساني فورمتي إيه ما تمان كدير كانت تران تنت أجي كانت نللي ده جت تقول لقاه مودي ده بيكنا جرو نغرسي سودي ده ناس نغرسي ده كانت تونا جوهون الأرو دو المو كدير تاتي
magaalaan tun guutuu gola girgiroo jigiin obsana suru odoo obsana suru orku jiranii maaliif hin jarjaru inni kun isaan kun ilmaan oromooti jee inni nu kanatti isaanii beeku jiru giin kabajaa kun ammoo ani ni fayya inshallah rabbi wajjin nama biraa taate gastu osoo nama biraa taate fakkeenyaaf maqaa oromummaa tokkichaa kanaatu ilmoo oromoo nasruun akkas kata isaanii taisaan ilmoo maqluqula jala hatan tun garaana lukkubsitu ilmoo oromoo akkama godhamaaf maqaa namaa kun nattaafaa jechuudha rakkana qabamanii nasruun tamam silaa irraan tan namni kun fuudhe kun lamni biraa taate ni galaalcha inni kun dumaashee ga'eeti amma akka hin taatu ilmoo oromooti hamtuu irra taagachuu inni hunda isaanuma irraa naa taatu jeeti hangam tokko lolu jira anaanuu mana keessatti hangam tokko lolu jira odoo afaameera durattuu hin taane naan lolu jira maaliif naanchi isaan odoo ni dhagee kadiir hanqa guyyaa kadii qabanii fidansanis gizeen hallolu halkan gizeen akkasitti nyaa ificinannee hallolu san hangam takka miciyyo usqaalii kiyyanii qabdamuu qabdu jee hangam takka odoo nama beeku taate maaliif kana suru isaanii kun irraan tan akkanatti isaanii lolaa isin tun taati jee kan isaanii lola jee naa odoo qabu xiyyeeffatee anuma gurbattiin guyyuma lamaan kanatti barabbareeti jee anuma namni naa godhe jiru malee ishiin beektaa isaan yoo waa'ee oromummaadhaa kan obboleeyyanii wallaalan ilmaan oromoodhaa sabni bal'aan kun ni harka waan nuti irraa fi qabneef illee ni beekan dhibbatti hordoftootaa fi walaa as na bira jiruu fi walaa qilleensa kan hordofullee waan nuti irrisaa kana dhabneef akka nuti lammii taanata akka taane ni beekanii nuti illee waa isa kana caccabsinee irraa fudhachuu bakka kannaan jiru san barbaannee isa baasisiifnee kadiir baasisiifnee fuudhuu wallaallee kadiir illee wanni akkanatti irra hin cicee irra dhibbeetuma akka beeku waan kana hunda na dhooyise diduuf ilmoo isaatiin ta'ini irra ibidda gaarra irra bu'ee gubeette oromooni gubattee agarree ibiddaan taphatta jaanii ara laalaan turosoota kadiir taate callisanii namoonni taa'u laalaa waan ta'e taateef awwaaniin gubadhee jiru haa irra maranii haa irra qabanii haa haasasanii inshallah ilmoon ta'ini baatee tanaafuu hordoftootaaf daawwattoota yankama xiyyaa nagaatti du'aa nu godhansan. Wantoota fi hordoftoota fayyaa hanqaan viidiyoo biraatiin deemutti inshallah fayyee qulqullaa'ee hanqaan isin dhufutti nagaa naa turaan afaan turaan isin jaa.